Мышқәак роуп иаанхаз аҵара шықәс ҿыц алагараз. Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа рнаҩс ашколқәа рышәқәа аадыртуеит ахәыҷқәа зегьы рзы. Аҵаҩцәа ахьынӡаушьҭыз ашколқәа рҿы џьара-џьара аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргеит. Акласстә уадақәа ахәыҷқәа рааира иаздырхиеит. Иҳамаз хымзтәи аԥсшьара мшқәа ирылагӡаны ҳашкол аҩныҵҟа иахьынӡаҳалшоз ала аиҭашьақәыргыларақәа маҷк мҩаԥаҳгеит. Класск аҿы ашкол абиуџьет иамоу аремонт аҟаҵара азыҳәан, аиҭашьақәыргылара аусура азыҳәан иԥсахуп адашьма, иара убас абаҩрҵәыратә зал ахь узланеиуа абжьаларҭаҿыгьы иԥсахуп, ашә еиҭаганы иҟаҳҵеит, иаҳа ирманшәаланы. Егьыс аҵара аминистрра ахь иҟаҳҵаз аҳәарала ицоит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа иааиԥмырҟьаӡакәа аԥхын зегьы, иԥсахуп афымца лашара ашкол аҿы. Иахьа уаҵәы уи аусура нагӡахоит аҵыхәтәанынӡа. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҿы аԥхын иалагӡан иалыршахаз аусқәа ыҟазаргьы, аԥхьаҟа изклаԥшны иӡбатәу азҵаарақәагьы аанхоит. Урҭ ируакуп аӡын аамҭазы ашкол зегь ԥхаррала аиқәыршәара. Сынтәа ҳреспублика ахи аҵыхәеи иҟоу ашколқәа зегьы рыҟны еилых ҟамҵакәа изықәныҟәаша аԥҟара ҿыц алагалан, Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра иҟанаҵаз ақәҵара инақәыршәаны, аҵаҩцәа зегьы рзы иалагалоуп иакәу аформа. Сынтәа иалагалоу абри азҵаара ашколтә форма, хымԥадатәи аныҟәгара ҳара ҳашкол азыҳәан ари иҿыцу акы акәӡам. Избан акәзар, ҳара ҳашкол аҿы аҵаҩцәа иршәын аформа. Ҳашкол аҵаҩцәа абжеиҳараҩык зегьы ирыман аформа. Аха уи аформа, нас, дасу иара еиуеиԥшым форман иакәу, школтә форман иҟаӡамызт. Ашколқәа реиҩдыраара азыҳәаны ҳара ибжьаҳгалеит имаҷыз аелементқәа. Уи иарбану? Ашкол аемблема, насгьы ҳара ҿыцны иҳадаҳгалаз сынтәа агалстукоуп. Абарҭ аформақәа анҳауаз, ҳара аҵара аминистрра аҟынтәи иаҳзасын, иҳарҳәеит ашкол аҿы аҭаацәа рацәа змоу рҟынтәи ацхыраара шыҟарҵо. Ҳара ҳашкол аҟынтәигьы уа 17-ҩык ахәыҷқәа ыҟоуп, убырҭгьы роуеит ацхыраара. Иҟоуп ашколтә форма ҿаҵаны ргәы ишақәшәо изӡахуа, иҟоуп имазеины ирҭиуа аазхәагьы, ашьаҵатәқәа ракәзар, урҭгьы ашықәс аамҭақәа ирықәшәо аархәоит, уи анаҩсгьы имаҷым иаахәатәу аҳаса-масақәа ахәыҷқәа рзы. Ашкол хәыҷы ишәыра изыхәҭоу арҵагатә маҭәахәқәа рыла аиқәыршәара иааидкылан 1500 инаркны 3000 мааҭ рҟынӡа агоит, уахь иалоуп амшынҵа, аҩыгақәа, акарандашьқәа, ашәыгақәа, атетрадқәа уҳәа аҵаҩцәа зда ԥсыхәа рымам, аха ашәыра ахаҭа ахә уахь иалаӡам. Иааидкылан аӡәы ашкол ахь ишьҭра 20 000 рҟынӡа артәоит. Ашкол маҭәахәқәа ахьырҭиуа иазгәарҭоит ауааԥсыра ишрыцәуадаҩу рхәыҷқәа ашкол ахь реиқәыршәара, еиҳаракгьы изныруа ахәыҷы рацәа ахьыҟоу аҭаацәарақәа шракәу. Аӡәы изы инықәырԥшшәа уҳәозар, аки бжаки аҟынӡа ицоит ахәыҷы, аӡәы изы уи арюкзак аламҵаӡакәан уҳәар алшоит. Аха ирцәыцәгьоуп ауаа ахәара. Еиҳарак зыхә мариоу уажәы ианырышьҭлак иаразнак иркыша, раԥхьаӡа ирыман инеиша рыман ицоит. Усҟан рҽалажьшәагьы иархәаӡом. Старшеклассникцәа иаҳҳәозар, иргоит дасу рпредмет иаҵанакуа атетрадқәа, нас аконтрольникқәа рзыҳәан убыс необходимо ҳәа ирыԥхьаӡо аручка, акарандаш, ус уҳәа. Аҭаацәа рзы даҽа уадаҩрак цәырнагоит арҵага шәҟәқәа рзымхара, урҭ ашәҟәыҭирҭақәа рҿы иархәоит зынӡа ишҿыцу, мамзаргьы еиҳа ахә маҷны аҵаҩцәа рхы иадырхәахьоу рыԥшаауеит. Ажәакала, иус мариам аҭаацәа рзы рхәыҷқәа ашкол ахь реиқәыршәара, аха рџьабаа бзабаан ирԥылоит рхәыҷқәа аҵараҟны рхы бзианы иаадырԥшыр. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.